Ces nyob zoo nawb, nim no sawv ntxov na yom, nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na yom, thiab nej los pom daim clip no los pab nias subscribe thiab pab saib mus qhov kawg. Ua tsaug rau cov pab los koom wb pab tiv tam nawb. Nyuam qhuav qhib YouTube tshiab na yom, ces yog leej twg pom los pab los tiv tam thiab los nias thiab. Hnub no peb sawv ntxov na, sawv ntxov ces hnub no vas thib 21 yom, 21 na, nyob rau thaum sawv ntxov yom, peb ua tau zoo ncaj qha tshaj plaws na. Zaub ntsuab hau xyaw nqaij npuas na, no yog kua txob txuj lom na, hluas nkauj Hmoob Yaj tab tom ua rau peb noj na, tsis tau muaj txiv na hluas nkauj no. Txawm tias ua zaub mov xwb muab thaij thaij los nej sawv daws txhob xav li cas na. Peb teb chaws no ces peb neeg li qhov nej pom no xwb. Nej tsis tu xwb na. Leej twg pom los pab saib thiab ces ho pab tiv tam thiab na. Tshooj no yog tus nyuam qhuav tsim tshiab na yom, lub npe tias Hmoob Life no yom, Hmoob lub neej no, lus Hmoob na. Tab tom hlais kiag cov txuj lom coj cia no ces ib pliag yuav muab kua txob coj, tus muab kua txob tso rau hauv. Nrog kua txob ntxim qab tshaj plaws na. Tuav txuj lom cia.